Es cov me nyuam tej paub los paub, tej tsis paub los tsis paub es kuv qhia txog peb tsev Hmoob Tsab, yawg Nkaj Tuam tsev los mus no. Thaum kuv hnov txiv hlob Nkaj Toog hais tias Nkaj Tuam txiv hu ua Qhua Xab no es kuv kawm tau es Qhua Xab yug tau yawg Nkaj Tuam thiab yawg Nkaj Tuam ib tug tij laug no peb tsis paub tij laug es paub txij Nkaj Tuam los mus xwb es no Nkaj Tuam yug tau Txawj Pov yawg hu ua Txhiaj Huas, ces Txhiaj Huas yug tau Tshua Phiab ib leeg, ces Tshua Phiab tuag lawm ces Tshua Phiab thiaj yug tau Zoov Leej thiab Txawj Pov nkawd ob leeg. Ces Tshua Phiab tuag lawm ces tau ob tug tub xwb ces no Txawj Pov, Tshua Phiab yug tau Zoov Leej hlob, Zoov Leej tsis muaj tub es muaj no peb tug ntxhais xwb ces muab hais los ces Zoov Leej noob tus noob lawm na. Es tshuav Txawj Pov, Txawj Pov cov tub txhiaj coob os. Txawj Pov cov tub ces no kam yim leej tub diam sub. Tus hlob ces yog Teem, tus yau yog Xaiv Lwm, los mus rau Nchaiv Ntxhw, los mus rau Ntsuab Toog, Txooj Zeb, Me Ntxawg, Me Keeb lawv os. No Txawj Pov yawg ces yug los mus li no, kuv paub li no xwb os. Ces ho los mus rau txiv hlob Tooj Xeeb, txiv yog, tsis yog hlob Tooj Xeeb, tus thib peb, los mus rau hlob Txhim, hlob Txooj Kos, nim no hlob Txhim, hlob Txooj Kos, Xaiv Tub lawv ces yog yawg Faiv Lwm, lawv txiv yog yawg Faiv Lwm. Ces zoo nkaus yug tau peb leeg sub, ces hlob Txooj Kos ces tshuav Ntxoov Yeeb lawm xwb. Xaiv Tub ces muaj Paj Yias ib leeg. Ces Faiv Lwm yug tau hlob Txhim, Xaiv Tub, hlob Txooj Kos yog tus hlob, Xaiv Tub yog tus hlob, hlob Txooj Kos tus thib ob, hlob Txhim tus tub ntxawg. Ces no Xaiv Tub ces yug tau Paj Yias xwb sub, hlob Txooj Kos los yug tau Ntxoov Yeeb xwb, hlob Txhim thiaj li yug tau peb tug tub, ces tas yawg Faiv Lwm cov lawm os. Ces los mus rau yawg Txawj Nus ces yog hlob Tooj Xeeb txiv. Ces hlob Tooj Xeeb txiv ces yog tus yawg Nkaj Tuam tus tub thib peb. Ces hlob Tooj Xeeb txiv hu ua Txawj Nus no, ces thiaj yug tau, yawg Txawj thiaj yug tau hlob Nchaiv, hlob Nyiaj Keem, hlob Nkaj Thoob, hlob Txhiaj Suav, hlob Tooj Xeeb lawv tsib leeg sub. Hlob Nyiaj Keem tsis muaj tub, ces muab hais los yog tus noob lawm. Ho hlob Nkaj Thoob ces txhia muaj Vam Neeb thiab Txooj Tsawb nkawd los rau me Tshuas Xeeb os, me Txawj Nuas, me Kuam lawv. Ho no hlob Txiaj Suav ces muaj Faiv Oo ib leeg thiab xwb. Ces nim no Faiv Oo lias ib niag pab tub. Ho hlob Suav tsis muaj, hlob Suav muaj Faiv Oo xwb os, hlob Nchaiv tsis muaj, hlob Nyiaj Keem tsis muaj. Ces los mus xaus rau hlob Tooj Xeeb ces txhia muaj lawv plaub tsib tug me tub uas ya tas lawm es nim no tshuav me Thaj Npis thiab me Txiaj Vam nkawd lawm xwb os. Los mus rau kuv tus thaub txiv ces yug tau ob tug tub xwb ces txiv hlob hu ua muaj ib tug me tub tuag ntxov no. Kuv tus thaub txiv ces yog tus tub ntxawg os, es hu ua Qhua Ntxawg no es no yug tau nkawd ob leeg xwb ces ib tug me ntxhais ho nkawd ob tug tub xwb ces nws tuag lawm thiab. Ces txiv hlob Huas ces muaj ib tug me tub los tuag thaum me me mos mos lawm. Ces tshuav ib tug me ntxhais los no hmoov tsis muaj es twb txawj txawj zov me nyuam es ua npaws ces tuag lawm thiab ces txiv hlob Huas li tsis muaj lawm na. Ces thiaj ho los rau kuv tus thaub, ces kuv tus thaub yog Vam Khwb no, hu ua Vam Khwb no. Ces no yuav niam loj muaj ib tug me tub muaj 6 hli hauv plab es no caum peb mus luaj teb peb nyob coob coob es peb pauv zog coob coob es nws mob mob siab nws caum caum peb ces nws nchuav nws tus me nyuam lawm ces tsis muaj lawm, nchuav thaum luaj teb thaum dob yeeb ces nws tuag lawm. Ces kuv mam ho los yuav kuv tus thaub ces kuv mam los muaj kuv cov es no kuv cov ces rau tus tub tsib tug ntxhais os. Kuv cov ces tus hlob ces yog kuv me tub Kuam es peb muab daws npe los hu ua Soob Tsheej no. Ces nws muaj yim leej me nyuam es hmoov tsis muaj es nws ho mob ho tuag lawm thiab. Ces tus tub thib ob ces yog Zoov Txais. Nim no nws muaj plaub tug tub peb tug ntxhais thiab. Tus tub thib peb ces nws muaj 3 xyoos es nws tuag lawm thiab ces tshuav tus thib plaub ces hu ua Txiaj Kub no. Nws muaj tam sim no nws muaj ob tug tub ib tug me ntxhais xwb. Niag nyab yog niag mab sua ces tsis kam yug lawm es no yug tau peb tug nyuag xwb ces twb tsis kam yug lawm no ces tus me nrab yog me ntxhais ho tus hlob thiab tus yau yog me tub. Kuv tus Txiaj Kub muaj peb tug me nyuam xwb na. Ho tus tub thib tsib ces Txiaj Kub yog tus tub thib plaub os. Ho tus thib tsib ces niam loj muaj ib tug tub, niam loj mus caum mab dawb lawm, ces yuav niam ob los ces niam ob los yug tau ib tug tub ib tug me ntxhais mus caum qab teb deeg qab teb lawm thiab. Ces nim no yuav niam peb los niam peb tsis muaj thiab es niam peb kuj coj tau ib tug me tub ib tug me ntxhais los thiab os. Ho kuv cov ces tus tub ntxawg ces muaj peb tug me tub ib tug me ntxhais xwb tsis yuav lawm no ces tsis muaj lawm thiab nawb. Es cov tub ces hais li no xwb. No tus tub yau ces muab daws npe los hu ua Txawj Thoob no. Tus tub thib tsib ces peb muab daws npe ua Xaiv Pov no. Ho tus thib plaub ces hu ua Txhiaj Kub no. Tus thib peb ces nws ya lawm thaum muaj 3 xyoos lawm na. Es kuv cov ces li no xwb os. Ho cov me ntxhais ces no tsib tug me ntxhais los ya tus thib plaub lawm thiab es nim no tshuav lawv plaub leeg. Mim yog tus hlob, niam Paj Nus yog tus thib ob ces tus me thib peb, tus thib peb yog tus ya lawv Suav los. Ces tus thib plaub ces yog kuv tus me kab yog niam Tsav Ntxaij os. Es tus thib tsib ces yog me Zuag es nws rov qab mus yuav kuv cov neej tsa Hmoob Lis lawm os. Tiam sis yog cov neej tsa nyob Looj Ceeb los es nws mus yuav Hmoob Lis lawm na. Es hu ua niam Nyiaj Cawv no, tus vauv hu ua Nyiaj Cawv no. Kuv tus ntxhais ces hu ua me Zuag no. Ces peb txiv yawg ces npaum li no lawm xwb os. Kuv hais li no ces leej twg hnov los yeej paub os. Es kuv laus laus lawm na, kuv Fab Kis thiab Yij Poom ua rog ces ntshai twb muaj 15 16 xyoo lawm na. Ces nim no twb ua tsis tau noj lawm es tshuav tej me nyuam, muaj tej tub tej ntxhais ob peb tug los ib leeg nyob ib qho es nim no tshuav kuv ib leeg lawm xwb es kuv tshaib ntxov los kuv maj mam ua noj ntxov, kuv tshaib lig los kuv maj mam ua noj lig xwb na. Es kuv hais li no xwb es nej nyob nej sib hlub os. Es tej hlob tej yau yug los sawv daws sib hlub nawb. Es kuv hais li no xwb es sawv daws kawm no kom paub zoo os mog.